Hello, people. You're welcome back to YouTube Queen TV. Yes, so you're welcome back to YouTube Queen channel, YouTube channel. Omo, no be small thing dey happen. Hey, all of the above. No be small thing dey happen. No be small dragging. No be small dragging. Na wetin call Mercy Johnson dey up for this afternoon. No be small, eh? Omo, Nigerians remind us today say nobody is above dragging. Nobody is above dragging. After the nonsense wey be say Mercy Johnson don come out come do so, wey be say youths dey vex, Nigerians dey vex, Mercy Johnson carry this thing say na wetin cause she wan go do, she wan go dey support APC, say APC endorse her. Are you playing? After everything, all of us, who made the order? So now all of una know who do order. Una still dey follow person wey order the order. In fact, no be small matter dey happen, my people. No be small dragging for Mercy Johnson. They drag this woman. I pass my neighbor dey learn. In fact, I pass my neighbor see wetin dey, eh? Hey, no be small something, my people. No be small something. This one enter. E enter Mercy Johnson. Say the first thing I say, so you first snatch person husband first. We leave you. Because everybody know say the man wey you dey marry now, na snatch you snatch her. He's another woman's man. You quietly snatch her because say we like you. You don make us happy in one way or the other. Now everybody say make dem crawl, make dem pump you on top your matter. Now you say no. You sha want to be unfortunate. Anyways, they brought Mercy Johnson out, my people. Hey, hey, my people. Me sef, I follow am. I shared. I don't know if I say I shared tears for the dragging, where the dragging reach. Ha! In fact, I for like read the comments for una before una go watch this video because it's terrible. It is terrible. It is terrible. Ha! E get one video wey I for like leave for una. So Mercy Johnson dey follow APC dey do. Why she no go follow APC do wey be say her children sef, dem no get Nigeria citizenship, nothing, nothing. Na we wey be say we dey here, people children, wey be say we know say if you cast tomorrow, so you no get where we dey run dey go. Na we dem dey put for front. Dem go tell you say, "We love you people. We will not do anything to hurt you." Lórí irọ́, lórí irọ́. My people, make I leave una to watch this video in 1 minute, make I no bore una with my tori. I go come back here, come share reaction for una again. Come shock una with reaction, see. Na so the matter be, my people. Make una just hold on for me a little bit, and I'm gonna hold on for you so that you can watch the video, and then we'll come back to it. Mercy Johnson, well done o. First, you first thief person husband. We no ask you. We no drag you. We forgive you unto say, because of the beautiful memory wey you don give us o, we mercy on you. Now, you dey market APC dey give us because your children na European citizen by birth. If e set now, European fit send flight, free one, come give them, make dem take carry your children comot. We now wey be your fan and the children of the rest people children go dey suffer for here. We go dey suffer. Una dey talk say Mercy Johnson need to support her husband now. Shebi na governor election, governor position na her husband dey contest for Lagos, abi? Abi her husband dey contest for local government position for Lagos? Abi na senator her husband dey contest for Lagos? Eh? Wetin be the relationship between Lagos and Edo State? Abi na Lagos wan decide wetin wan happen for Edo State for her husband election? No, I dey ask una. Na Lagos wan decide wetin, na im wan tell Edo people who dem go vote for. Abi e dey support her husband party, abi? Na like, I wan ask o. No be the common Federal House of Representatives wey your husband dey go for, na im make you wan sell us to APC wey no do anything for us, wey show us shege. Common house, no be say your husband even dey hold any position for there. Na one of all those noise maker wey dey shout. If the later dem come dey sleep, dem shout finish, dem go sleep. Na im your husband be o. No be say na senator. No be say na governor. Na im make you dey do all this thing. You dey market us, dey give APC. Make we vote for Renew Hope. Mercy Johnson, wetin be the meaning of Renew Hope? Abeg, check dictionary whether you see the meaning of Renew Hope there. I'm so disappointed. And you dey try to sugarcoat everything. Dey talk say, You hear from the Orsiesmart, women leader, the Agu plan. Hello, na women leader be the Orsiesmart. Go vote for APC for your own selfish interest, abi? Now, we your fans go dey labor, dey put for your pocket. While your husband own, e go dey use Edo people dey work for his pocket. Now, una dey use us dey trade. Una don collect money, una come dey tell us say una wan use us trade, abi? I thank God say we don get sense, our eye don open. We don know the right thing to do. Eh? So because of common federal House of Representatives, wey children go do, go contest or win without stress. Without stress. Now Mercy Johnson come post this thing, come reiterate im career wey don suffer build for how many years? For God know how many years. You pass through rain, you pass through sun, you receive insult join. You come just post this thing, say mo come, you wan sell us to APC. Abi? I wan ask you again. Now which property your husband get? Which connection? Oh, because una dey Lagos. I wan ask you again. Which property una really your get for this Lagos? Wey come make you say you make we dey vote for APC because of you? Madam, I'm asking. Which property? Which property? As you dey now, you be threat to us. You are threatening our life. Yes. You dey threaten our life with the same people wey put us for abject poverty, wey do us shege. You still say mo repeat am. You are a threat to us. Yes, you be threat. Eh? Eh? This na same people, una come see, this na same people wey dey ask who give the order. Who give the order? Wait. People wey suppose dey advise us, na we come dey advise una, na we come dey give una sense. Ah, God. People wey I better pass many. Eh? Una wey dey, who give the order? See celebrity o. See, make I tell una. Una see blue tick, no be sense, no be brain. Make everybody give himself brain. Eh? Eh? The one I take dey do am now, they wan work for una. Wait, as I dey so, if God forbid bad thing may not happen, say this leadership repeat itself. Me, I no go hungry like that o. I no go hungry like that o. Wait, why e be say una no wan make this country just better once and for all? Make the poor dey enjoy the benefits, just the poor. Why I say the poor be say these people go send their children go school with, they'll sell their property, they'll send their children go school. At the end, they no give them. They will qualify to get that job, they no give them. They rather give person wey fail because the papa, he get name, he get big name. Mercy Johnson, I'm so disappointed. I don't know say you said your own not still correct like that. Ah, no be by blue tick be brain, no be celebrity be brain. So make una dey make who una dey role model and who una dey celebrate as celebrity. This Mercy Johnson, ah, your husband na just common, wetin dem dey call am? House of Representative. Even the person wey dey contest with now, that one na re-elect. E don already dey power before. Just because say your husband win primary, primary no decide say e go win now, e go win election. E never assure you. Even at the way e be now, I don't know the way Ishan people take dey. Honestly, if this thing happen for Benin, your husband don, you don, with this post, your husband don lose the election. No, they no dey talk am. My people, na the matter una don see so, as una favourite celebrity use her hand carry herself up for dragging. In fact, una see reactions of Nigerians. Hey, somebody say anybody wey support APC dey after my life. Mercy Johnson no do well. Bam. Mercy Johnson no dey try at all. Bam. Her children is a citizen in US. Don't mind Mercy Johnson. Na so they want to put all of us for talk. Na so they want to put us for talk. Oh, he said we must drag this Mercy. Mercy, Mercy fall our hand. So sad. Ew, ew. On behalf of all Esan people, we are all disappointed in Mercy Johnson. Madam, no stress yourself. Time is ticking. You go soon shock them. Make all of them chill. You go soon clear for them eyes. Bam. My people, na the matter una dey see so. Na the matter una dey see so. Na so since Mercy Johnson post this picture, dey do this thing wey be say she dey do so. Na since that time, na her followers begin drop. Mercy Johnson sef dey cry, see wetin you do. Na now you don see wetin you do. Person don finally speak up. And like so, followers, they just dey drop because why? Why? Na una go tell us say we need change. Oya, all of us gather, we go dance reach where this thing dey finish, una go run leave us. Na so e suppose be. Anyway, na so the matter be, my people. I go give una updates, updates upon updates on top this gist, and make una no forget to like and subscribe to this channel once again. I'll see you in my next video, beautiful people. Bye.